Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, bas keriahen ukur bas paksa enda rikutken situasi kita kerina. Mari ka dage sidarami pasu-pasu si ngena ate Tuhan bas geluhta, gelah tuhu-tuhu iperlengkapi kita kerina bas ngalaken keadaan. Terlebih arah PJJ-nta bas berngi enda, sebelum silakoken enda, mari ras lebe kita rende muji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 80 ayat 1. Yesus nggeluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Mari ras kita ertoto gelah sibegiken renungen Kata Dibata enda. Ertoto kita. Lalap kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab lit rusur waktu man kami guna ipemuliaken kami Kam. I bas paksa enda isehken kami kehamaten kami man baNdu. Arah kebaktin PJJ kami bas jabu kami kerina. Ngarap kami kai si bahan kami enda ngena ate Tuhan. E maka Tuhan, darami kami lebe tole sura-suraNdu si perlu iangkai kami, si perlu ipakeken kami jadi ciken kegeluhen kami. Isikapken kami diri kami guna si ngerana Kam man kami. Bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang, kuogeken Kata Dibata man banta bas Injil Markus 5 ayat 21 seh 34, nina bagenda. Anak Jairus si diberu bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus. Lawes ka Jesus ngepari dano e. Kenca seh Ia i lepar, nterem jelma engkeleweti Ia. Sanga Jesus i tepi dano e denga reh sekalak pengulu rumah pertoton gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min Kam, tamaken tanNdu ku babona, gelah ola ia mate tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus. Nterem jelma ngikutken Ia janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bleeding rusur. Enggo nterem doktor si nambari ia. Enggo keri pe duitna. Amin bage pe la lit terakapna. Tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina. E maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e. Idadapna uis Jesus i pudi nari. Sebab nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Jesus minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak tanNdu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai. Sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana. E maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem penakitndu perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Terjeng i jenda temanta sekalenda nina Dibata erdolat nandangi mara. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, bas bahasa Junani, sakit enda lit istilahna nina asteneo. Asteneo enda ertina dalam keadaan kelemahan. Dalam keadaan kelemahan, banci erkiteken pikiren ntah perukuren. Pikiren perukuren lemah, tubuh pe ikut terseret lemah. Banci jadi keadaan kelemahan enda erkite-kiteken sakit medis, sakit daging kula. Sakit daging kula enda, adi lit penakitta, pikirenta, perukurenta pe lemah, ape ka adi enggo ndekah ia. Jadi bas bahasa Junani enda lit penampakenna. Kalak si lit bas keadaan kelemahen enda, asteneo nina enda, ia keadaan enda membuat kepala atau takalna tertunduk bagenda. Lanai ia pang tegak ndalani kehidupen. Enda secara psikologina, tampilen luarna, nungkuk ia rusur bage. Amin gia maun-maun, nterem kang kalak sehat nungkuk bawan hidupna. Tapi penampaken si lazim bas kalak asteneo, kalak sakit pikiren, perukuren, ntah pe daging kula, ia nungkuk. E maka dibutuhken kekelengen ni Tuhan, orang yang bisa mengangkat menjadi tegak kembali leher, dagu, kepala yang bersangkutan. Mbue banci ban penarikna, ibarat kapal besar bas pelabuhen ah, tentu sebelum dia berangkat harus ditarik dulu dengan kapal kecil. Setelah memadai semua baru dilepas, yang besar kapal enda mengarungi sendiri. Kalak si lemah keadaan tubuhna, pikirenna, perukurenna, dia memerlukan sebuah tali. Kai tali enda si menarik kembali kepala ke atas menjadi tegak? Enda me si terjadi ndai sidah bas Markus bindu 5 enda. Maka nina, lit sekalak pengulu rumah pertoton gelarna Jairus, sanga idahna Jesus minter isembahna. Tentu dia punya alasan latar belakang jumpai Yesus, minter nina enda, e berarti tergesa-gesa segera, kalau tidak kesempatan akan hilang. Mada kam bage kin Dewa Apollo nina Junani ah. Ketika Dewa Apollo muncul, jangan tunda hitungan seperempat detik. Dewa Apollo enda gedang bukna, tangkaplah mis bukna, cap bage. Sitik kita terlale, lewat. Dewa Apollo itu berarti keberuntungan bagi mitologi Junani. Minter idahina Jesus si Jairus enda ndai, janah enda sebuah proses tahapen ya. Ketika ada pergumulan, dahilah Yesus. Darami Yesus. Yang kedua, enca jumpa ras Yesus, mindo ia alu meseksek nina. Tentu orang yang mencari Yesus akan berjumpa Yesus. Enda enggo logis. Orang yang mencari rumah makan pasti akan berjumpa dengan makanan. Orang yang mencari ke toko pakaian pasti akan berjumpa dengan pakaian. Orang yang mau berjumpa dengan Yesus, mencari Yesus, akan berjumpa dengan Yesus. E maka lit kata-katana, "Anakku si diberu sakit mekelek, reh min kam tamaken tanndu ku babona gelah ola ia mate tapi geluh min." Bagas enda. Anakku si diberu. Ngerana kita kerna anak da kami jantung orang tua kal kap e. Ketika anak itu diganggu orang lain, orang tua pasti murkas. Semua perjuangan orang tua itu adalah untuk anak. E saja lebe logikana. Anak enda ndai, sakit ia labo sakit sembarangen, mekelek. Mekelek enda kekelengen ni Tuhan ndai secara psikologi pastoral. Orang tua sudah mungkin berpikiran buruk, mate. Apai pe mekelek pinakit enggo kondisi kritis nina, pikiran akan terbelah dua, kuburan atau sehat. E maka, bas situasi anakna mekelek enda, dia tidak hanya melapor kepada Tuhan, tapi reh min kam. Dia mengajak Tuhan. Berarti lit kinitekenna, adi ajakna Yesus enda ku rumahna, pasti akan terjadi sesuatu. Semua pikiran-pikiran burukku, semua yang tidak benar di hatiku akan sirna. Ma bage min adi kita jumpa ateta ras Yesus, ngerana ras Yesus. Gelah kerina si la mehuli e berlalu lesap kerina. E maka erkai Yesus reh. Ipebagesina. Tamakenndu tanndu ku babona, Tuhan. Dia tidak ingin hanya Yesus hadir di rumahnya. Walau gia hadir Yesus enda menjadi sebuah kesembuhan total bagi anakna. Tapi Yesus melihat Jairus enda tidak terlalu banyak bicara. E berarti kekelengen ni Tuhan, bagi Jairus e min kita bas ndalani sakit pinakitta. Sidahi Yesus, sikataken kondisi keadanta, sipindo gelah reh Ia ku rumahta, jenari dadapna kerina si roganta. E maka nina ndai jenda ndai, "Engkai maka tamaken tan ku babo takal?" Sebab kepeken konsep orang Israel, berkat itu mengalir dari kepala. Kita pe kalak suku enda Karo, Toba nindu da kam. Ipasu-pasu takal e me ngenca. Kalimbubu e reh da kam. Baba beras piher ningen ku takal nge tamana. Sebab jenda pusat kehidupan enda kerina. E maka tamakenndu takalndu, dia percaya bahwa dengan sentuhan tangan Yesus ke kepala anaknya, itu sudah lebih daripada dokter spesialis, lebih daripada dokter pakar yang akan menyembuhkan. E ngenca pindona. Kai jadi kekelengen ni Tuhan, sebuah ungkapan permintaan kesembuhan ndai langsung dijawab Yesus, tidak menunda, tidak tunggu dulu, tidak nanti, tidak lusa kudatang ya. La bage nina Yesus. Bas ayat 24 nina, lanai jawab Yesus, lawes Yesus ras Jairus, nterem jelma ngikutken Ia. Di saat-saat kritis kekelengen Tuhan, kehidupan enda menentukan hidup atau mati oleh karena penyakit atau oleh karena masalah yang besar, Yesus tidak pernah tunda sedetik pun. Jenda ndai labo ia jawab Yesus, labo ue yah, eta yah. Yesus tidak menginginkan lagi jelaskan uga keadaan anakndu e, uga umurndu, kai deba hartandu. Yesus tidak memerlukan kata-kata ini. Lawes ia mis. Posisi kita genduari enda kekelengen Tuhan, alangkah baiknya rumusan kata-kata si ibelasken Jairus enda, sibelasken ka bas pertotonta bas pergumulen sakit penakitta. Endam asteneo. Kelemahan tubuh menjelang kritis mati ndai, reh Yesus ku rumah, kembali ditariknya. Jadi perpulungen Tuhan, bas perdalinen jumpa ka Yesus bas ayat 25 nina, "Lit sekalak diberu 12 tahun enggo bleuding. Nterem enggo dokter nambari ia." Enda banci sibayangken. Nterem dokter nambari ia, penyakit yang lama itu identik dengan kemiskinan. Sabap engkai kekelengen ni Tuhan, enda me sebuah ungkapan menyatakan bahwa ternyata kesehatan itu adalah harta yang paling mahal harganya. Tapi kadang-kadang kita tidak sampai ke sini. Kadang da kam bagi ungkapan kalak Melayu enda. Anda tidak akan pernah mengerti seberapa penting seteguk segelas air di sumur Anda sebelum sumur kering. Kadang-kadang kesehatan enda enggo berharga man banta, kenca kita enggo sakit. Diberu enda ndai pe si 12 tahun, beru deng enda ndai, nterem dokter nambari ia. Berarti enggo banci sibayangken e. Dia sudah jual ini, jual itu, ras kai pe ipertaruhkenna demi sebuah kesehatan. E maka la lit terakapna. Bukan semakin baik, bukan semakin sehat, tetapi semakin mekelek, semakin parah keadaanna. Jadi begina berita. Maka Yesus reh ku jelma si nterem e. Jenari dahina Yesus ku jelma si nterem ndai, sebab lit bas ukurna nina, "Uisna lah gia kudadap tentu malem penakitku." Kekelengen Tuhan. La kin lah kapndu kita megati bagi Petrus bas perahu Danau Galilea. Dia bersama dengan Yesus di situ, tetapi tenggelam juga. Dia bersama dengan Yesus, tapi cilaka nina denga. Nterem jelma sekitar Yesus ikut arak-arak Yesus enda ndai. Tapi diberu si beluding 12 tahun ngenca mendapatkan berkat kesembuhan. Engkai erkite-kiteken dadapna uis Yesus. E maka dijumpa ateta ras Yesus, dadap. Kai rumusenna nina, "Uisna lah gia kudadap tentu malem penakitku"? Da kam kiniteken ndai ka nge enda. Perpulungen Tuhan, bas situasi si bagenda Yesus juga tidak marah. Dia merasakan ada kuasa keluar dari jubahnya. La minta izin diberu ndai kuitna jubahna. Murid-murid pe tidak mau menjawab. Ngaku diberu ndai ban biarna, "Aku, Tuhan," nina. E maka nina Yesus man bana, "Malem penakitndu perbahan tek kam man bangKu, mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus. Logikana Yesus nuriangi diberu enda, tapi tidak. E maka tatap Yesus diberu ndai bas perkuah ate. Nina Yesus, "Mulihlah kam. Meriah ukurndu." Enda me si nigelari asteneo ningen ndai kenca reh Yesus, kembali tegak kepalanya. Enggo tegak takalna enda, enggo banci ia ngidah dalan alu ndauh, meriah ka pe ukurna. Penyakit identik dengan kesedihan, penyakit identik dengan kemiskinan, penyakit identik dengan teman-teman jauh dari kita, tapi Tuhan Yesus tetap menjadi sahabat bagi orang yang sakit. Jadi enda me perpulungen Tuhan kata Dibata enda. Gelah tuhu-tuhu min bas kita ndalani kegeluhenta, tetap kita ngadu mindo man Tuhan, sidadap Ia, sipindo Ia. Jangan pernah takut Tuhan akan marah. Justru Tuhan akan lebih menyayangi kita. Baik anak Jairus ndai enggo mate pe bas perdalanen ipegeluh Yesus, bage pe diberu 12 tahun ndai sembuh ia bas sakit pinakit si total. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan Dibata, enggo ibegiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, gelah bas kerina keadaan kelemahen kami, baik kelemahen tubuh, jasmani, pinakit, medis ras si debanna, baik kelemahen pikiran, bage pe perukuren. Si enda si menyeret kami nungkuk ndalani kegeluhen enda. Tapi bagi Jairus, anakna ipepalem Kam, ipekeke Kam bas si mate nari. Bagi diberu si 12 tahun meluding. Malem atena Tuhan, sebab mulih Kam, malem penakitndu erkiteken kinitekenndu, meriahlah atendu, lanai kam sakit, nina Yesus man bana. Mbue kecibal kami, kelemahen kami paksa enda. Erbelas kami man bandu, mindo perkuah atendu, mekuah atendu ngata kami, Tuhan, malem kami kerina. Bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, seh ka me paksana si endesken persembahenta ku Tuhan. Bas kita ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 289. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, sehken kami pujin kami man bandu bas PJJ kami enda. Arah persembahen si enggo ipepulung kami, jadi merimlah enda bas adepenndu. Tole Tuhan si masu-masu kerina geluh pendahin kami, sangap kami. Khusus kami ertoto Tuhan man kerina ngawan perpulungenndu. I bas kerina kecibal mbue harus si man ukuren, si man tangkelen, si man hadapen. Baik masalah ekonomi pendahin, masalah jabu, ras masalah-masalah si debanna. Si erbahan maun-maun Tuhan megendek ate kami ndalani geluh enda. Tapi wari enda mbelin keleng atendu man kami, ipepalem Kam kami kerina bas kerina keadaan kami, bujur ning kami. Bere kesehaten imun tubuh, ersada arih bas tengah jabu, janah kerina perdalanen geluh Tuhan si njayamsa ngawan ni perpulungenndu. Sangap kerina Tuhan, mejuah-juah kerina. Si sakit pe ipulihken, persehatken Kam. Enem dage toto kami, mekuah atendu ngata kami, begiken Kam kami alu meteruh ukur, endesken kami toto enda bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina, Tuhan masu-masu kita, selamat PJJ, bujur.